Xana' te ay banti laj ta kontrajinel, laj ta utel, laj ta labanel, laj ta tse'layel. Ma jna'tik, kermanotak. Ja' yu'un nok'o yalbel te sk'op te Diose: Na'beya me sba te awal achije. Ila me te awal achije. Kiltik me, kermanotak, te kal achijtike. Ma ba la awik'ik sujtel tal te jowiyemik bael te jo'one tulan k'op la jkich' te jts'in to naxe. Ay wan te kal achijtike, te ma sk'an ya xtalix ta snopel te sk'op te Diose, te ma ba ya sk'an ya ya'iybeyix lek te yich'ojibal ta muk' sbiil te Kajwaltike. Y ma ba ya jpastik fuerza, ya kik'tik sujtel talel. Jipat ya kiltik ta bael, ta bael, pero ma ba ya jpastik fuerza, ya kik'tik talel. Sok teme ay ch'ayemik te kal jnich'nabtike, me yal te sk'op te Diose, ma ba laj alejik te akereme, te awach'ixe. Pero si ma ba ch'ayem, te ay ta jnaje, te ay ta anaje, pero ma ba ya sk'anix ya ya'iyix te sk'op te Dios, jich k'ojem te bit'il ch'ayeme. Pero te ay a te jkereme, te ay a te kach'ixe, mayuk bin ora ya xlok' bal ta jna. Jich, hermano, pero ma ba yak ta talel ta jun lugar te banti yak awa'be sle te swe'el, ja' te sk'op te Dios ya kaltik, como ta ajk'ol la yal, ma ba yak awa'beyik swe'el. Jipat yak atujunbey te stsotzilele, yak awe'be te sti'balele, yak awuch'be te slecheje, pero ma ba yak awik' talel ta we'el. Pero ya wan kaltik, pero bin we'el si la jkuch' talel café nax, la jpasbe te ala puxbil che'en ek'e, xchiotik wan. Ma ja'uk nok'o yalbel sk'oblal te we'el físicamente, claro que te deber ku'untik como papajil sok mamajil, ja' te ya ka'betik swe'el te kal jnich'nabtike. Pero teme ya xbojotik ta banti skuenta espiritual, ja' te ya jkik'tik talel ta sleel te sk'op te Diose, kermanotak. Ma ba laj alejik te ch'ayemike. Tulan laj akuentainik sok laj awuts'inik, xchi. Ja'i tulan laj akuentainik sok laj awuts'inik, xchi. Jich ya xk'ot ta jun familia. Ay ma ba ya kiltik spisil te bintik ajk'ol jilixe. Ay jtul winik la yal: A te ta jna te jo'one, ma xju' ya stoy sk'op te antse, jo'on ya jpas mandar winikon che, xchi. Bueno, te sk'op Diose ya yal te manix spas a te ya stoy sk'op te ants ta stojol te smamalale. Pero ich'bebil skuentahil. A'iybeya skuentahil ya sk'an. Como la yal jtul jalwanej ta jun lugar, te jtul aj winike la yal: A te jo'one mayuk bin ya yalbon te kiname, mero lek yo'tan te kiname, xchi la. Mayuk jich jwokol te bit'il te awokolik te ja'exe, xchi la te winike. Ya ya'iy sk'op Dios. Pero k'alal abatik ta jun lugar, te la ay a te jun pareja, ja' te anix te mismo winik sok yinam. Este, te abi bajt laj ta baño te winike, yo tal laj te como ja' spastor, bajt laj sok ta k'op te hermana antse: Bin awilel, hermana, lek ba ayat? Lek, xchi la. Ma'uk, pero lek ba ayat, la la yut. Es que ma spas ya kalbat, pastor, porque teme ma'uke ya smajon te jmamalale, xchi la. Por supuesto que mayuk swokol la yal ta komon sitil, como te winike lom tulan ya ya'iy sba. Ja' teme ay bin yak awal, teme ay anecesidade, teme yak awal te ayat ta chamele, teme yak awal te bin k'ux yak awa'iye, teme yak awak'on ta k'exlal ta komon sitile, ban k'amban yak awich' awa'iy teme xchiate. Melel nix a te awal atut me' chije, ma ba ya xbajt yal, pero ma yu'unuk mayuk awokol, ay swokol, kermanotak. Ja' nax te bin ut'il te ja'at te bit'il lom tulan ya kak' jbajtike, jich te bit'il ya yal te sk'op Diose, tulan laj akuentaine. Ja' yu'un ma xyalix te swokole, pero ma yu'unuk mero. Pero ay te jnecesidadtike. Ja' yu'un te David la yal ta stojol Dios: Kajwal, ja'at te awilbejon te jwokole, ja'at te awilbejon te jtalele, ja'at te awilbejon bin yilel te jkuxlejale, awokoluk akoltayawon, xchi. Pero primero la spas reconocer te snecesidade. Ya kiltik bahel te bin ya yal te sk'op te, bueno, te chije, ay la wakeb xchi, pero ja' nax jo'eb och talel li'. Ay chijetik te buen jujp'en te xchi. Ay laj chij te mayuk yip xchi. Ay laj tut chij te ay ta chamele. Ay laj chij te ay k'ajem yal akan o yal ak'ab, bit'il ya awal stut pata o wak' yal axulub. Ya sk'an ilel, kermanotak. Y ay laj tut chij te ya xch'aye te xchi. Ay to yan pe ma ba la jna' sk'asel ta tseltal, ay ma la jkotses tale, pero ay wakeb. Wak chajk te ala tut chije. Teme yak awil te ja'at te kermanotak, te ja'at te tatilate, te mamajilate, banti wan ay te achij, ja' bal te jujp'ene, ma ba ja'uk te mayuk yipe, ma ba ja'uk ay ala tut chij awu'un te ay ta chamele, ma ba ja'uk te k'ajem te awal achije, ma ba ja'uk te ch'ayem te awal achij, jich te bit'il la jkaltikix te jts'intonaxe. Bin yilel te yutil ta anaje, hermano? Bin yilel te yutil jnajtike? Bin yilel teme jo'on te tat chijone, bin yilel kermanotak te jkuxlejale? Bin yilel te jnecesidade? Lek bal ayon o ayon bal ta wokol? Ay bayel vuelta, hermanos, te jo'otik te winikotike ma xkak'tik ta ilel, casi ma xchiknaj ta ilel teme ayat ta wokole. Como tulan laj ya kak' jbajtik. Ay to ya xk'ot ta pasel ku'untik te winike ma sna' ok'el ay xchihotik. Como teme ya x-ok' te winike k'exlaltik sba xchi. Pero hermanos, también te winik ya x-ok'. Ch'ich' bak'etotik. Kaso yu'unuk tonuk yu'un ma xya'an nax te bit'il ay mero tulan ya yak' la sba, ma la x-ok' te winike. Pero wan me pet awa'iy, hermanos, al momentos, ay momentos de que yak apet te winike ya xjajch ta ok'el jich te bit'il jo'one. K'alal ya xlaj yo'tan ta ok'el te winike ya xbujts'naj k'inal ay bi yu'un como la slok'es te bin ta milel yu'une. Y bayel vuelta jichotik ta tuhlutuhl ta yutil jnajtik. Sjel ta mero lek yilel te winike. Pero ay ta wokol, ay ta mel-o'tan, ay bin k'ux ya ya'iy, ay snecesidad, ja' nax te ma ba ya sk'an ya spas reconocer. Pero bin ora te ya skoltaywan te Kajwaltike, kermanotak, ja' te k'alal bin ora ya jpastik reconocer Kajwal. David jich la spas: Kajwal, jmul awilon. La jkalix te ma jpasix te mulile, ya kil la jcha'pasixan, xchi te winike. Te chij yak sk'oponbel te yajwale te jkanan yu'une. Ma xtojobon. Y ja' yu'un ta ora ini, amado hermano, ya jpastik ch'in reflexión. Te nojptesel la jkich'tik te wojchaje, ja' te ayal: ¿Yak bal awilbel te awal achije? Ja' jun pregunta y jun instrucción xkaltik, kermanotak, te ya sk'an ya kiltik te kal achijtike. Winik, ila me te awihname bin yilel. Lek ba ay te awal achij te a'botat ta ajokine. Teme ay te alaletik awu'une, lek bal ayik te ala tut chijetike, kermanotak. Ta skuenta salud xkaltik físicamente. Ta skuenta te snopel sk'op Diose, bin ut'il ay te jujutujt koj te wal achije. Bayel bin ya xlok' tey, amado hermano, porque te jo'otik te winikotik te ja' jolalotik ak'belotik yu'un Dios ta yutil te jnajtike, ay bayel ka'teltik te ya jkanantaytik te ala chije. Ya jkanantaytik ala me' chij, ja' te awihname, te awalatake, anich'nabe. Pero hermanos, bayel vuelta ya jpastik cometer error te jo'otike, te k'alal te awal awihname, kermanotak, te awal achij te a'bil akuenta ine. Te ma ba ya jkuentajintikix, ma ba yak awa'beyix te yala tsotsil te xchije, yak alape te stsotsile xchi sk'oblal, pero ma ba yak awa'bey swe'el. Y te bayel vuelta jich ya jpastik, kermanotak, te ma ba ya, bit xkaltik, ya xjil ku'untik sch'alel bit'il awalik teme jich ya xk'ohte. Te k'alal yach'il nujpunel aje, te k'alal recién casado te winik sok te antse, ujule, spisil ya jmambetik, ya jch'altik lek. Mul ya mero t'ujbil te k'alal awik' te awihname. Ya nix jichat ejuk, hermano ants, te k'alal awik' aba sok te amamalale, wen t'ujbil te amamalale. Pero k'ax bahel te tiempoe, te winike ma ba la smambeyix yala k'u' stsek te ala te yihname. An jich te antse ma ba la yalbeyix: ch'alame aba, chahpaname aba. Ay awil te butsemix te yala pak'e, ma ba yakal ch'ojeix ame awal apak'e, manatonixan, ma ba ya xch'ayix, amado hermano, te atención xkaltike, kermanotak. Ja' yu'un ta ora ini como familia ya kalbel sk'op Dios, ilame te achij te a'belat ta akuenta, ja' me ya kalbel físicamente abi. Como teme ma'uke, hermanos amados, kaltik, teme yak awij ya xch'ay ta awo'tan yilel sch'alel te awal achij, ya sea que amamalal o awihnam o awal anich'nab, hermanos, teme ya x-och talel te contrae. Ja'at winik teme ma ba la ach'al aba o ma ba la achahpan aba yu'un te awal awihname, ay me mach'a yan ya xtal ya me xlaj ta lo'loyel bahel te awal achij te a'belat ta akuenta ine, ja'at winik. An jich ejuk te antse. Porque hermanos, yakotik ta nojptsetalel wojchaje, ay tat chij te ya smulan te yan tut mech' chij como buen ch'albil, buen chajpanbil, buen jujp'en. Pero a veces, hermanos, ya xkaltik ta skuenta te sk'op Diose, bi yu'un ma ba yak ach'alejuk te awal amech' chije, para que yu'un buen t'ujbil si laj amulan te k'alal laj awik'e. Si mero t'ujbil a te k'alal laj awil aba soke, bi yu'un ma ba yak ach'al para que yu'un te st'ujbilale ma bin ora ya xbajt. Claro que ya xme'el mamalu'otik, ya sakub te kal ajoltike, ya xyanij te kal abak'etaltike, jich jtaleltik te talotik ta stojol te Diose. Pero hermanos, ay bajeltik te me'el mamalotikixe, ya ma ba ya jmulantikix te kal achijtike, ya jmulantik yan chij. Bi yu'un, como ja' xch'albil te yan al achije. Y bi yu'un ma ja'uk ya jch'al te jchijtik, te jo'otik, te a'bilotik, jkuentaintik yu'un te Diose. Bi yu'un ma ja'uk ya kiltik te jchijtike, te ya kiltik bin a te falta yu'une, bin a te snecesidad te jchijtike, para que yu'un ma ba ya x-och te ya te contra te ya sjin te familiae, kermanotak. Ya kiltik bahel xan ta ora te sk'op te Diose. Ta bahel te tiempoe, kermanotak, wokol yal te Diose. Ta sjun, ta Ezequiel 34:4: Ma ba la awa'beyik yip te mayuk yipik sok ma ba la apoxtayik, xchi. Ya awa'be te yal akapel, teme laj to nix awa'be te yal akapele, ya smejtsan sba y ya xsakub, ya xcha'baj ta a'tel. Ni siquiera la ajojk'oy bin ut'il ayat tatik. Ja' nix ich'ek te winike bin ut'il ayat kalanan, ma te ya xk'abot te sib aka'y, kalanan xchi aka'y. Y te yan k'op bin ut'il ayat kalasit, algo jich aka'y ya xk'abot te hermano ta sib aka'y. Ay mayukix te pregunta, kermanotak. Ja' xan nix bit'il ch'in robot ya x-a'tej día y noche, pero mayukix bin awilel, bin ut'il k'ax awu'un te k'ajk'ale. Yak ta ch'ayel, kermano. Ja' te winik y sok te familia, te xchi ja' me nok'o jnopeltik sk'oblal te familia, kermanotak. Pero ay schamel te ay wokol ya xtal ta stojol te familia o te chije. Ja' te bin ut'il ya stsakot ta chamel ta sjol te xchije, ya stsakot ta chamel ta yo'tan, y ya stsakot ta chamel ta sbak'etal te ala chije, kermanotak. Ja' yu'un jun xan buelta ya kal antes que ya jk'opontik Dios, kiltik me te jchijtik te a'bilotik ta jkuentatike, kermanotak. Ay me ta akuenta te achij te ya'beyat te Diose, ja' te awinan primeramente te winikate, y te antsate ja' te amamalale, y te abi ja' te awal anich'nabe. Bin yilel sjol te amamalale, bin yilel sjol te awijname, bin yilel yo'tan te amamalal sok te awijname y te awal anich'an awu'une, y bin yilel te sbak'etale. Ya me sk'an ya kiltik jkuentajintik, kermanotak, porque a'bilotik me ta jk'abtik. Ya kiltik bin ut'il ya xlekub te xchije. Teme la apasix identificar, hermanos, te awal achij te ejchenajem te yal o'tane, te sjole, te sbak'etale, ay te snecesidade, kermanotak. Ay necesidad ta yutil anajix te bit'il la spas te salmista David, ya yal ta banti primero yu'un Samuel 9:11, ya yal ta yalel mandar ta stojol mach'atik ay swokolik ta Sión, te ya x-a'botik t'ujbil corona skuenta sjelol stanul k'ajk', te ya x-a'botik aceite yu'un tse'el o'tan. Bin ut'il ya xlekub te achije, bin ut'il ya xlekub te afamiliae, bin ut'il ya xlekub te akuxlejale, te ja' te chij te bohloben te ajole, te awo'tane, te abak'etale. Ja' te ya jlejtik te sk'op te Dios yu'un te awal anich'nabe, ja' nix jichat ejuk mamajil, jkananat me yu'un te ala tut tumin chijetik te a'botat ta akuentahin, ja' te awal anich'nabe. Kik'tik me talel ta slehel te lekil we'elile. Ja' te sk'op te Diose. Teme ma ba ta talel te hermana te awijname, o teme kal jnich'nabtik namijemik bahele, jk'opontik Diosik jun k'ajk'al ya xtalik sok jo'otik te kal jnich'nabtike ta swe'el te lekil we'elile, te banti ya yich' tajel te poxtayele, te banti ya yich' potsbeyel te banti wak'eme, yich' potsbeyel te yal o'tan te ejchenajem yu'un te p'ajele, te labanele, te tse'layele, kermanotak. Talukotik ta stojol te Diose. Y ja'uk Dios ya skoltayotik, kermanotak. Pero te primer pasoe, ja' te ya sk'an ya jna'betik sba te kala tumin chi'otak. Porque ma me ja'uk ya xbajt ta asit a te ta yan tut mech' chij te buen ch'albile, o te yan ala tat chij te buen t'ujbil ta ilele, sino que jkanantaytik te bin a'bilotik ta jkuentatik yu'un te Diose. Jich me ma ba ya ka'betik lugar a te contrae, te ya yochintayotik o te ya sjin te chajpnaje o te familiae. Tejk'an abaik, amados hermanos, ya jk'opontik te Diose. Kalbetik wokol Dios, kermanotak, te Diosuk a skoltayotik ta yilel te kala chijtik, ja' te yutil jnajtike, ja' te jkuxlejaltike, ja' Ja' te ta tuhlutuhl ayotike, Kajwal, ya xnojpijon ta atojol ta ora ini ta skuenta sbihik Kajwal Jesús. Ya jnoptik ach'ul k'op, kuxul Dios. Te jo'otkotik, jk'oblalkotik, te tumin chijotik awu'une y mero wokol awal yu'un. Te bin ut'il yak amel awo'tan yu'un te jkuxlejalkotik. Te yak amel awo'tan yu'un bin yilel te jtalelkotike, te ka'telkotike, te yakat ta k'op, ta k'ajk'al, ta ajk'abal. Yu'un lom bayel sk'uxul te awo'tan ta jtojolkotike. Pero ta ora ini, Kajwal, ya jk'ambat especialmente yu'un jujutuhl lomkotik te jaytuhlotkotik te li' ayotkotike. Y yakuk xu' ku'unkotik, Kajwal, spasel tulan, yakuk xu' ku'unkotik yik'el talel ta lekil lugar te banti ya xwe' te chijetik te la awa'bonixkotik ta jkuentakotik, ja' te familiae, kuxul Dios. Teme ay jchejnajem yo'tan spensar, sbak'etal te ala tumin chijetik te awa'bejon ta jtojolkotike. Ak'a sutbejuk talel te sbujts' k'inale. Ak'a sutbejuk talel te k'uxul o'tanil ta yutil jnajkotike, Kajwal. Ak'a sutbejuk talel te junax ya x-ayinonkotik, te jaytuhlonkotik ta yutil te na te awa'bejonkotike, kuxul Dios. Ja' jk'optik ta atojol jich a mine, jtat. Teme ay chij te wak'eme, ay chij te jchejnajeme, ay tayotik ta afuera, ay ta chonel ch'in bin ya xu' ta we'el tuunel, ma naik y